بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Sitan problem, sitan difikilte, sitan mo tann tou kitsoz alantour de mwa, ser frer, ser, parfwa mo anvi zis asize, ekoute. Pa anvi fer nanye. Parfwa ou pa leve gramatin, sitan ou dire ou ena lokipasion, ou ena travay. Pa zis ou pa kone par ki pou koumanse, ou pa koumans nanye selman. Asize trankil, gete. Sitan tou alantour ou trouv inn devinn anba lao. Dan bann zour ki pe ale, mo trouv mwa dan bann sitiasion similer, kot kouma ou tande, mo kone, ou dire zis problem, zis negatif. Dan sa moman la, nou dir enn personn ki ena iman, to'nn ekout zot tou. To'nn ekout tou radio ki ena, to'nn lir tou lagazet ki ena. To'nn ekout tou konferans ki zot inn fer. Eski selman to'nn res li asize, ekout Alex Profet ki ena pou dir twa lor bann zour ki to pe viv? Tou mo'nn ekoute. Mo fini ekout program la live, mo al ekout so summary tou. Me selman, selwi ki vreman kapav sanz kitsoz, se Allah. Selwi ki Allah finn anvway pou fini predir nou sertenn sitiasion, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski mo'nn gagn letan asize les zot koz ar mwa? Ou pa resi gagn letan, frer. E pourtan, pou enn personn ki ena iman, li kone, ninport ki sitiasion, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Ma farratna fil kitabi min shay." Nou pa'nn bliye nanye dan sa liv la. Nou pa'nn bliye nanye. Vedir pou bizin ena enn solision, pou bizin ena enn trankilite leker ladan. Letan nou pran premie, ser frer, kan nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Shura, kot li rapel nou insan, dimoun. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. E pena okenn musibat ki tous zot. Pena okenn musibat, difikilte, problem, malad, pena nanye ki tous zot. Fabima, fa, li relie ar sa aksion ki vini avan la, vedir problem la, fabima kasabat aydikum, se sa ki nou lame inn fer. Answit, li kontigne, li dir, wa ya'fu an kathir. E pli boukou linn pardone la. Lor sa ayat la, Sheikh Uthaymin rahimahullah, kan fer tafsir sa ayat la, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fer ekrir lor so tronn, Inna rahmati sabaqat ghadabi. Sertennman mo rahmat, li presed mo koler. Li dir, si zis sa Rab la ti fer so koler parey kouma so pitie, pou sak pese ki nou fer, li ti pou trap nou. Pou sak pese ki nou fer, li ti pou trap nou, parski so pitie parey kouma so koler, me li pa'nn dir sa. Li'nn dir so pitie depas so koler. Vedir pli boukou li'nn pardone la, an kathir, pli boukou li'nn pardone. Sa tigit ki reste la la, sa tigit la mem ki pe ariv sa bann sitiasion la dan mo lavi. Letan mo kontign les li koz avek mwa, mo trouv dan soura Roum, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, Zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Al-fasad, dezord, koripsion, tou sa dezord ki ou pe trouve, ki pe amenn ver dezobeisans, destabilite, et cetera, kifer li'nn aparet? Ki li swa lor later oubien lor lamer. Bima kasabat aydin nas. Sa ki dimoun mem inn fer sa. Pa pe inpoz lor personn la. Kifer sa? Liyudhiqahum ba'dallazi amilu. Pou tous zot, pou fer zot goute, goute, dhaqa. Pou fer zot gout ba'd, enn parti, allazi amilu, sa ki zot mem zot inn fer. Sa ki mo trouv mwa azordi la la, se pa konsekans mo bann pese sa, se konsekans enn parti mo bann pese. Fode pa mo panse, gete, hein, nou'nn tro fer, nou'nn tro fer, Allah pe trap nou. Non. Mo'nn tro fer, wi. Me selman kan li pe trape la, li pe trap zis 1% sa. Dan sa 1% la ki mo trouv mo halat koumsa la. Oh Allah, be kifer to fer sa? La'allahum yarji'un. Afin ki zot retourne. Afin ki zot retourne. Retourne kot sa? Retourn ver Allah. Donk, de la, nou pena pou donn okenn explikasion, parski li sifi mwa al konpran ki sa bann difikilte ki mo deza pe gagne la, sa la osi pa pe fer mwa fer sink namaz par zour. Mo ankor pe manz ar li, fajr mo pou leve 7 er. Mo ankor pe manz ar li la, mwa. Be kot retour la? Malgre tou sa difikilte ki mo pe gagne, pena donn bat dwa, et cetera, exsepte ki an septam, mo pou trouv mwa pou plis transpire dan lavi, mo ankor pa bizin met hijab mem. Mo ankor doupatta lor zepol. Ziska li rant dan mayet, li netrise kouma. Pankor retourne mem la, frer. Si dan mo pe pas bann sitiasion parey, mo pankor trouv lemoman, ler, ladesizion, oh Allah, mo'nn fatige ar dezobeir a twa, aster mo retourne. Donn mwa mo sans, mo retourne. Me kouma mo retourne, frer? Kan mo pou retourne? Kone kot so gravite vini? Parski ena panse, on dirait, zot tro imam, ena panse, on dirait, zot tro mouazinn, zot tro moutawalli. Allah pou trap bann la. Be twa ki ave twa? Allah pa trap twa, twa? Be kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Anfal, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Per sa pinision, kan li vini, li pa tous zis bann ki'nn fer ditor sa, hein? Tou rant ladan sa. Tou rant ladan sa, hein? Pa lakoz, on dirait, to'nn met to ti lakrwa, to krwar to pou gagn boutey delwil 50 roupi, twa. Tou pey parey sa, hein? Vedir kan pinision la vini la, sa lakaz imam sa, pa touse, hein? Koumsa, devan la, ou tous zis la de lasam. Non, ramas zot tou sa. Sa so gravite. Letan mo fini ekout mo premie senn, vedir kot Allah subhanahu wa ta'ala finn koz avek mwa zis lor trwa verse. Mo sanz senn la, mo avoy li lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo al direkteman dan enn de bann liv Sunan, ki de la nou ouver enn parantez, nou dir bien, ser frer, de la nou ouver enn parantez, nou dir bien, ser ser, dan plas, on dirait, gramatin tanto nou pou lir zis lagazet, nou pou relir so deklarasion, perdi letan. Parski nou tou ena fasilite internet, enn dimoun dir li pa kone, se par so swa azordi. Azordi nou vinn ignoran par nou swa, parski nou'nn swazir pou pa kone. Al ouver liv hadith ki apel Ibn Majah. Al rod sapit fitna. Ou pou konpran nou 2022 kouma pe pase alor. Al ouver sapit la. Ki ena koumsa ladan? Ki ena koumsa ladan? Nou pran enn sel hadith pou azordi. Hadith raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu kan li dir, أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Li dir enn kout Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn vire inn get nou. Enn kout. Li'nn dir zot koumsa, يا معشر المهاجرين. O zot bann muhajir, bann imigran. Li atir zot latansion, parski li souzantandi ki bann Ansar pou ekoute la, bann abitan Madina. Me selman, etan done ki li osi enn muhajir, li fer koumadir, li adres avek so pep avan. Li rapel, nou rapel pou nou avan, answit nou rapel bann lezot. Ki li dir zot? خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدرككن. Li dir sink kiksoz ki zot pou et teste par sa. E mo sers proteksion avek Allah, ki sa pa tous zot. Li pou vini, li. Li pou vini, sink tes. Sa sink tes la, ki vedir sa? Vedir sink dezobeisans ki pou prezant devan twa. Si to les twa anporte ladan, to pou gagn so konsekans. Si to konn protez tomem, konsekans la pa pou vini. Premie ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer, ser, لم تظهر الفاحشة في قوم قط. Limoralite pa aparet dan enn pep, حتى يعلنوا بها, ziska ki zot fer li vinn okler, إلا فشا فيهم الطاعون, exsepte ki Allah pou anvway bann malad ki pou fane parmi zot, والأوجاع, bann lepidemi, التي لم تكن مضت في أسلافهم, ki zame dan lepase inn tande sa. Mo redir ou la, frer. Avan nou redir, parski ena parmi nou ankor pe krwar larkansiel se enn kiksoz normal sa. Non, kifer lezot zot swa sa. Lisien mal pa retourn ar mal, to trouv sa normal, twa? To ankor pe dir li normal, to ankor labous pe ferme. To trouv zot pe kapav met pankart, zot dan malediksion, to res trankil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa bann ki zanimo pli bon ki zot la, kan zot koumans vinn okler, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway bann malad, pou anvway bann lepidemi, ki dan lepase zame inn tande sa. Me frer, ki nou'nn pase? Ki nou'nn pase? Ou ti tann dir Covid? Ou ti tann sa mo la? Konbien mo medikal nou'nn aprann enn sel kout dan 2 zan? Ki fer sa? Parski nou ankor pe res trankil, kan dan liv katriem, sinkiem, dan mo zanfan so lekol, sa inn fini rantre. Mo ankor pe res trankil, frer. Mo ankor pe les ale, ki pe montre mo zanfan atraver ilistrasion de misie ena enn zanfan ansam ar zot. Nou ankor pe trouv li normal. Non, zot swa sa, non? Zot swa sa. Me twa ki ena iman, ki to fer sa ler la? To res trankil? Letan nou res trankil, ser frer, ser, get azordi ki arive. Get depi kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn predir nou sa kiksoz la. Se tou? Non. Li kontign, li dir, "ولم ينقصوا المكيال والميزان." Zot pa pou trike dan balans, mikyal, mizan, toulede retourn lor balans, me selman lor diferan fason. "إلا أخذوا بالسنين والشدة المؤونة وجور السلطان." Exsepte ki pandan de zane, zot pou gagn lafaminn. Me mwa pe swet sa pou zot la, hein? Mwa osi mo ansam la. Get larealite ki nou pe viv azordi, kot inn amenn mwa. To pa pou aret trike dan biznes. To ankor pe mont pri e to kone lartik la Lasinn. To pa pou aret trike lor biznes, to kone pa so mark sa. To pa pou aret trike dan biznes lakoz enn kiksoz monte, to mont tou. Konbien lexanp ena koumsa, frer? Dan plas badam, to met gro pwa. To pe dir to mousalman la? Konbien manze koumsa la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, exsepte ki lafaminn pou pran zot. Lafaminn ki se kwa? To pou ena kas dan to pos. To pa pou ena nanye pou aste selman. Tansion ou pe krwar lafaminn ve dir fini. Mo'nn sek, tou kas inn fini, bankrupt. Non, to pou ena kas twa. Taler pas ATM, recheke, tansion kikenn inn pran. Non, personn pa'nn pran. Me selman ki to pou kapav aste ar kas la? Pena lartik lor letazer. Bato pa'nn vini. Answit, li dir nou, "وجور السلطان", e dominasion selwi ki alatet de to landrwa, de to pei. Fini, frer. Nou redir li, e dominasion pou fer domine ar twa selwi ki alatet to pei. Ou al donn bay la tor la? Ou al dir li, 5 minit mem to koze. Get bien. Li pa ti ena pou koz 5 minit, nanye li. To profet inn fini dir twa sa. Parski to ankor pe kokin dan biznes pou kontign fer sa bann kalite dimoun la prevalwar lor to latet. Sa nou sitiasion zordi, frer. Li ti koz 60 minit, ki nou ti pou kapav fer? Nanye nou pa pou kapav fer. Nanye nou pa pou kapav fer. To pou sote, li pou ale, to pa pou kapav fer nanye la. Parski se pa li ki desid pou ale, pa pou ale. Lao la sa. Bazan lor kwa? Bazan lor kantite dezobeisans mo pe fer. Kouma nou pe ale kouma, frer? Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا المطر من السماء." Zot pa pou trike dan zakat. Vedir dan donn zakat, exsepte ki Allah pou protez zot. Vedir pou fer zot pa gagn lapli depi lesiel. ولولا البهائم لم تمطر. Sa tigit ki tonbe la la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si pa ti ena zanimo, sa ti pa tonbe sa. Lakoz zanimo ki sa lapli la pe tonbe, frer. Me ki ou pe gagne, ou? Mo'nn bien tire la. Ki to'nn tire? To'nn tir stok dan magazin, twa. To pa'nn tir kas la. Vre to tir zakat, to pa'nn tir stok, to sir? Pa sa ki to'nn tire? Komie ou pe fer sa, frer? Komie ankor ou a dire, kan Ramzan vini, bizou ki ou servi, tire, pa tire? Tou le lane, mem kestion, mem, twa, to mont ziska dan bakad mem. To pankor konpran? Non, ou kone sa, mwa ki bizin tire sa oubien mo misie? E to ankor parey. Tou kiksoz to evolie dan lemond. Zis pou tir zakat, lo bizou servi bizin tire. An, to pankor kone ziska zordi. Li pa kone, frer. Ziska zordi, mo pankor kone. Pou tire, pa pou tire. Zot ki antour bann imam, zot diverze. Nou ankor pe krwar nou kouma bann lezot relizion la. Enn sel al lor lakrwa pou lezot sarye. Fos sa, hein? Kan sarye, sakenn sarye so lakrwa sa. Nou pe trouv nou tir zakat, frer. Eski li'nn atenn sa dimoun pov la? Zakat ankor lor kont dan sosiete, dan masjid, pankor tire. Ou zakat ankor lor kont masjid, lor kont sosiete, pankor tire, frer. Aksepte larealite. Nou'nn zis gagn resi nou. Pankor tire zakat la. Kan ou tire? Kan pov la inn gagn sa ki li bizin. Ou'nn gagn resi ou. Ou pankor tire zakat la. Nou pa le aksepte get larealite la anfas aster. Si pa ti ena zanimo, Allah subhanahu wa ta'ala pa fer lapli tonbe. Ki kalite grav? Katriem kiksoz, parmi bann rapel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, kouma touzour nou redir, ou imazinn ou lor trwa ayat Koran, lor enn sel hadith, mo koupe ar tou, mo les mo Rab ek so mesaze koz ar mwa. Fini. Ser frer, ser, si vreman nou asize, nou reekout tou sa ki zot inn dir nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "ولم ينقضوا عهد الله ورسوله إلا سلط الله عليهم عدوا." Pena personn ki koup pak ki li'nn fer avek Allah ek so profet. Be ki pak nou'nn fer avek Allah ek so profet? Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti tir nou depi Adam alayhi salam so lerin, ti dir nou, "ألست بربكم؟" Eski se pa mwa zot Rab? "قالوا بلى", nou tou ti dir sertennman. Bon, nou'nn bliye, ale, oke. Me omwin, nou pena enn pak anver Allah ki nou pou respekte so drwa par ador zis li tousel lor later. Ador zis li tousel lor later, zis dan vandredi, zis kan lib, zis kan ena mayat, zis dan Ramadan, zis pou Ashura. Eski zis pou sa, ha? Taler zet enn koudey asar kouma nou pou ete. Sinp sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إلا سلط الله عليهم عدوا." Eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot gagn kalite lennmi, "فأخذوا بعض ما في أيديهم." Li pou pran sa ki dan zot lame. Sa ki nou posede, ti 15%, ti 20%. Donn mem twa. To pe trouv to pe peye normal. Ki bann la pran nou kas, bann la pa kapav fer nanye dan lemond la. Allah ki desid tou. Ser frer, sa mo kit yo, sa mo kit yo. Mo trouv mwa dan lo, mo al met lake pou peye, pou donn mo kas. Mo al met lake. Ki fer sa? Pourtan pou mwa sa. Be to pak anver Allah ek so mesaze, to pe respekte? Ki ou pe konn prepar bidze ki li ogmant tax? Insan kouma nou sa, enn lavenn pli tipti ki so brin seve kase dan so latet. Dan ICU li get plafon. Ki li kapav fer? Allah subhanahu wa ta'ala servi bann dimoun parey pou azordi, pran sa ki ena dan mo lame, frer. Mo pa kapav fer nanye. E tan ki dezobeisans la ogmante, mo pou koumans perdi tou wi, non. E sinkiem e dernie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله." Tan ki zot imam pa ziz par sa ki Allah finn fer desann. Imam pran depi bann pei arab, seki li ki alatet la, hein? Ou vini mem selwi ki ninport ki alatet pe amenn rol imam la. Tan ki li pa ziz dapre sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann, إلا جعل الله بأسهم بينهم, exsepte ki Allah pou fer zot lager ant zot. Sinkiem. Konpran aster ki fer ena pei arab pe lager ant zot mem? Ou konpran aster ki fer ou trouv sosiete mousalman pe lager ant zot mem? Ou trouve aster ki fer dan enn sel sosiete nou pe lager ant nou mem? Par ki nou pe zize azordi? Par ki lalwa? Frer, ou imazinn ou, ou imazinn ou, masjid, masjid. Apar ti ena, ou dire pe rod kokin. Me selman dan masjid, mo bizin pourswiv twa. Devan kisannla mo bizin ale la? Devan enn non-mizilman. Pou donn zizman bazan lor kwa? Pou donn zizman dan masjid. Ki pou fer? Allah so lakaz, bannla zot lalwa ki pou dir mwa la, frer? Kot mo ete azordi? Tan ki zot imam pa ziz dapre sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou res lager ant nou. Sink kiksoz. Ser frer, ser, reasize, reget nou lavi azordi. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. E parmi bann evennman ki vinn avek nou kom rapel, ser frer, se le debi di mwa di Muharram. Parmi bann kiksoz ki a sak fwa nou dir, pa atas le mwa Muharram exsepte avek sa ki Allah ek so profet finn dir nou. Parmi bann kiksoz ki atase avek li, se kat pwin esansiel. Enn ladan, se sel parmi bann mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala atas avek so nom. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Shahrullah, se le mwa d'Allah. Parmi bann kiksoz ki atase avek le mwa Muharram, se li form parti dan kat mwa sakre dan din Islam. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan sourat Tawba, منها أربعة حرم, ladan ena kat mwa ki sakre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, trwa ladan ki alaswiv, Zulqa'da, Zulhijja e le mwa Muharram. Answit, le mwa ki vinn avan Sha'ban, se le mwa de Rajab. Donk, se enn parmi bann mwa sakre. Le mwa de Muharram, ser frer, li pena nanye avek 10 premie Muharram. Li pa koumadir Zulhijja sa, 10 premie. Answit, le mwa Muharram, se pa zis dan tarto. Lazourne isi apel li le mwa Muharram. Parey kouma sa dimoun dan Ramadan, dan lazourne li gard roza, tarto li dezobeir. Be, kouma to fer iftar, Ramzan fini ki sa? Le mwa Ramadan, li kontigne mem dan aswar. Trwaziem kiksoz ki atase avek le mwa Ramadan, se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة الليل. Meyer namaz, apre sa sink namaz ki nou fer kom obligatwar la, se namaz dan lanwit. Answit, li dir, أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم. E meyer roza apre le mwa Ramadan, se roza di mwa Muharram. Meyer roza apre Ramadan, vedir apre le mwa obligasion. pa mem Arafat. Pourtan Arafat, nou gagn 2 zan so pardon. Pa mem Arafat, frer. Se sa mwa ki pe vinn avek nou la. Donk, imazinn nou, enn roza dan sa mwa la, ki valer li ena kan nou mazine ki li vinn avan lemwa, avan le zour de Arafat. E katriem parmi bann evennman, ser frer, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina e li trouv bann Zwif pe gard roza. Se listwar ki, alhamdulillah, nou konn li, se roza le zour de Ashura, ki nou gard enn zour oubien enn zour apre, enn zour avan ou enn zour apre, zis pou pa fer parey kouma bann Zwif ki pou gard zis 10em Ashura. De la, ser frer, se kat etap ki vinn avek lemwa de Muharram, kat etap ki vinn avek lemwa de Muharram, ki sa ki finn vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki finn vinn, finn desann lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena nanye a fer avek Karbala, pena nanye a fer avek goun, pena nanye a fer avek le 10 premie, enn mwa la konplet, se lemwa d'Allah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, kapav kan nou pe fer pese, nou pe banaliz li. Nou pa pe pran konsians ki nou pese, kantite grav li pe fer lor bann lezot frer, ser mousalman alantour de nou. O Allah, fer nou pran konsians de gravite to dezobeisans. Fer nou rekonet vreman to dezobeisans, se pa enn kiksoz sinp sa. Parey kouma kan mo gagn traka, kan mo trouv enn let lor latab, mo trouv enn papie lakour, o Allah, fer mwa gagn plis traka kan mo'nn dezobeir twa. O Allah, mo enn insan. Nou enn insan, nou zanfan Adam, nou fer erer, me fer nou repantir kan nou finn fer pese. Pa fer nou gard nou pese lor nou kont. Par trik shaytan ki, non, kan Ramadan vini, mo pou sanze. Non, kan mo pou al fer, non. O Allah, fer nou fer tawba deswit. Fer nou fer bann bonn aksion kan inn arive, nou finn fote. Afin ki bann pese koumans diminie lor oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zot kont. O Allah, par nou bann pese, pa fer lezot pey bann konsekans de nou aksion. O Allah, par nou bann pese, pa fer bann zanimo soufer de nou bann aksion ki nou finn fer. Fer nou retourn ver twa, o Allah. Kouma tomem to'nn dir, la'allahum yarji'un, afin ki nou retourne. O Allah, fer nou retourn ver twa, o Allah. O Allah, fer nou retourn ver twa, afin ki to anlev sa bann tes ki to pe fer nou viv dan sa bann zour la, afin ki oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afin ki din Islam, afin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman rekoumans prevalwar lor tou later. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.